Bueno, mi gente, estamos activos. Ya llegamos aquí a nuestro bate y los arados. Estamos aquí en la playa. Miren qué belleza, miren. Allá están los americanos haciendo un snorkel, viendo los pececitos ahí. Pero aquí estamos nosotros, ubicados en nuestro apartamento VIP. ¿Qué es lo que? ¡Ey! Esto. ¡Ay! Eso es eso. Ay, Dios mío. Bobo en el lobby. Un apartamento. Compa, Dime, compa. hable ahí que yo sé que usted está loco por Compa, estamos activos. dar los ya. códigos. Mira cómo que tenemos esta casa. Una vaina alta gama, compa. No, estamos clean ahí. Mira, Rosa con unos metiendo colchones mano. originales. Metiendo mano. Eso es para que usted no diga, Con el sprint en la base. diga que Rosa no se faja. Doble colchón. Y aquí tenemos nuestro vaina, nuestra cocina. Los equipos. Jordi. Todo ¿Qué es lo que? preparándome para meterle mano un poco. Bueno, vamos a esto. Estamos clean caifa. Vamos como unos pancitos ahora. Mira, viejo. Para luego entonces prepararnos para meternos para la pesca. Le vamos a mostrar los peces y a matar peces. Esperándome a mí. Compa, ¿qué es lo que dice Jordi? Y para que yo no entiendo qué es lo que dice Jordi. Parece que él desarmó el arpón y ahora está asustado. No, que le puse todo abajo. Ah. Preparen los panes ahí. Ey, están en eso. Compa, usted no quiere, ¿verdad? Ey, pero mira ese. Tú ves. Jordi, que la varilla no se vaya. Esa varilla es de acero. Amor, agárrame aquí. Esa varilla es de acero. Va para el Pero gatillo. ese está clásico. A dejar la mujer bien porque ahorita está aquí. Déjame ver. Es así, ¿no? Déjame ver. No, esa es la parte de abajo. No, compa, está al revés. Está al revés. ¿Eso no va para arriba? No, compa, la parte cómoda. La parte que tiene como... Es así como dice el compa, es No, yo no. ¿Tú crees? Ahí sí. Sí. así. Ah, bueno. Cupo bien ahí. Ey, pero Míralo ahí, mira. compa, mira. Espérate, sal, compa. A ver qué lo ve. Elquina. Ahí mi padre, compa. Nadie va a querer salir de aquí, van a amanecer, Bueno. Mira cómo vaya a dejar la barriera aquí, hermano. Bueno. Ahí está, ven, Si tú quieres, sachina, limpia un pedacito por aquí, te tira ahí. nuestra guandules Vamos y tú limpias bien, ¿no? exótica, Hace que mira, hace calor, pero mira. Si tú quieres, nuestra sopita, ají cubanera, nuestra verdura, sí, nuestra salami, aceite. Bueno, estamos ligados pero feo. ¿Qué más? Estamos ligados, mi gente, estamos ligados. Estamos ligados pero feo. La sal. No bulto. ¿Qué es lo que? Yo no sé. Bueno, mi gente, estamos corriendo. No, compa, eso está bien. Estamos bien, mi gente, vamos para dentro del agua, estamos clean. Vamos para allá. Miren el agua, cómo se ve. Ahí está el compa. Aquí viene mi boya. Y allá está medida. Vamos a ver.
Esto está feo. Yo no me he hallado 3. La varilla se me estaba saliendo. 3 yo no me he hallado. Yo nada más he hallado 3. Yo vi par de loro heavy, pero la varilla me estaba saliendo. Ah, Tengo que ponerle seguro y quitárselo varias veces. no lo mates los loros, que los loros están en veda, tú sabes.
Excelente pez sol o pez luna, como lo quieran llamar.